Philippians chapter 1. Kadagiti amin at tao ti Dios nga agnaed dita Filipos. Isuda ang makipagkaykaysa kini Kristo Jesus, kastamet kadagiti panglakayen ken nadutukan a katulungan iti iglesia. Sapay kuma ta parabor ken talna ti ited kada kayo ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Hesukristo. Nagapu kada kami daytoy asurat, da Pablo ken Timoteo nga adipen ni Kristo Jesus. Agyamanak iti Diyos ko tunggal malagip kayo. Tunggal idawdawatan kayo, agkararagak asirarag-o, gapu iti panagtulong yu kanyak, iti panakaisaknap ti ebanghelyo. Manipod iti damo, ana ikasaba kada kayo aging gaita. Kapkap nakak ati Diyos, anangirugi iti daytoy na imbag nga aramid kada kayo, ilipas na agingga iti aldaw a panagsubli ni Kristo Jesus. Kanayon nga adda kayo iti puso. Maiparbeng akastoy tiriknak kada kayo, tanakiraman kay amin iti daytoy a parabor, nga impangruna nga inted ti Dios kanya. Uray idi si wawaya akpay amang salaknib, ken mang patalged iti ebanghelyo, ken uray pay ita nga addaak iti pagbaludan. Ammo ti Dios apudno ti kunak, akasla kadakkel ti ayat ni Kristo Jesus, daytoy nga iliw ko kada kayo. Ikararag ko adumakkel kuma adumakkel ti ayat yo, agraman pudno a panakaamamo kinaan-anay a panakaawat, tapno mabalinyo a pilien ti kasayaatan. Iti kasta, awanto ti anyaman a kinarugit, ken pakababalawan yo inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Mapnon to ti biyagyo, iti pudno a kinaimbag. Anila ang Hesukristo, ti makaaramid ket daytoy ti pakaitanukan ken pakaidaydayawan ti Dios. Kakabsat ko iti pamati, kayat ko ang maamonyo apudno a nakatulong iti panakaisaknap ti ebanghelyo dagiti napasamak kanya. Kasbunga na, ammo dagiti amin agwardya iti palasyo, ken amin nga adda ditoy a naibaludak gapu ta adipennak ni Kristo. Ket gapu iti panakaibalod ko, imad adda ti panagtalek ti kaadwan kadagiti kakabsat iti Apo. Iti kasta, timuregda amang ikaskasaba iti mensahe nga awan pagbutnganda. Agpaiso nga ikasaba ti sumagmamano kadakwada ti naimbag adamag, maipapan ken ni Kristo, gapu tanaapal ken manakiapada. Ikasabamet ti daduma tanadalos ti panggepda. Aramiden da ti kasta, gapu iti ayat, taamuda nga inted ti Dios kanyak ti trabaho, amang salaknib iti ebanghelyo. Agin ko kuna dagiti dadduma amang ikasaba iti maipapan ken ni Kristo, ta mga sabada gapu iti agum. Ipagarupda amanayunan da ti rigat ko iti kaaddak iti pagbaludan. Ngem anya nga rod ti mabalin ko, maragsakan nakitdi iti napasamak. Tinasken ket maikasaba ni Kristo iti uray anya a pamuspusan, naimbagman ti panggepda wenno agpaailaeng iti pagimbaganda. Wen agragsakak tulat ta, taamok amayawayaanak to babaen kadagiti kararagyo, ken titulong ti Espiritu ni Hesukristo. Nasged ti tarigagay, ken namnamak adyak kuma agliway iti pagrebengak uray kaanuman. No diket kan kanayon kuma, nang runa ita, amapnuak iti turet, tapno babaen iti bagik, maidayaw ni Kristo,
agbiagak man wenno matayak. Tanya ngamin tibiyag, kanyak laabyang, tibiyag isu ti panagserbi kini Kristo, ket ti ipapatay, ibilang ko agunguna saan a panakapukaw. Ngem no babaen iti panagbiag ko, at adu ti maaramid ko anapateg. Jak maibaga no anya ti piliyek, taagin inagaw kanyak dagitoy dua. Tarigagayak unay ti sumina iti daytoy abiyag, ket tumipo na kini Kristo, nasaysaya at daytoy para kanyak. Ngem nasken unay nga agbiagak pay gapu kada kayo. Awan duwa-duwak iti daytoy, isut gapuna nga ammok nga agbiagak pay. Makipagbiagak pay kada kayo, amin tapno na yunak, ti panagrangay ken panagraguyo iti pamati. Isut gapuna nga inton addaak manan iti dinnayo, at addan tupay, ti panggapuanyo amang ipanakkel kanyak iti panagbiagyo kini Kristo Jesus. Mayanurot ko mga rod, ti panagbiagyo iti ebanghelyo ni Kristo. Tasarungkaran niyo kayo man wenno saan, madamag ko kuma anatibker kayo iti maymaysa a panggep, ken sangsang kamaysa kayo a makidangadang gapu iti pamati a naibatay iti ebanghelyo. Di kay agbuteng kadagiti kabusoryo, agtured kayo akan kanayon. Daytoy ti mangipakita kadakwada a maabak danto, ngem agbaligi kayto tapagbaligyan na kayo ti Diyos. Ta inaited kada kayo ti gundaway nga agserbi kini Kristo. Saan laeng ababaen iti panamatiyo kenkwana, no di pay ket iti panagsagabayo gapu kenkwana. Ita, kadwa kayon a makiranget, iti dangadang anakitayo, anakirangrangetak iti napalabas. Kenkas madamdamagyo, pakirangrangetak paylaeng. Philippians chapter 2. Mapapigsa kayo iti panagbiagyo kini Kristo, ken maliwliwa kayo gapu iti ayat na. Adda panakikadkadwayo iti espiritu, ket agdindinungo ken makipagrikna kayo iti tunggal maysa. Dawatek nga rod kada kayo, nga itedyo tinaan-anay aragsak ko, babaen iti panagmaymaysayo iti panunot, ayat kararwa ken nakem. Di kay agaramid iti anyaman gapu iti kinaagom, wenno kinapalangguad. Agpakumbaba kayo kitdi iti maysa ken maysa, ket diyo ipagarop, anaimimbag kayo ngam dagiti dadduma. Saan la at ipagimbagan nyo ti kitaan nyo? Kitan nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa. Adda kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. No pay adaan iti galad ti Diyos, di nainkan kano ti panakipada na kenkwana. Si aayat ket di anangibaba iti bagina, ket inala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin a tao, nagparang iti natawan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken ni patay. Wen uray iti ipapatay na iti krus. Gapu iti daytoy, intanok ti Dios ti kangatuan asaad. Ket inted na kenkwana, tinagan anatantanok ngam iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin aparswa sa dilangit, dito'y daga ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin a tao ani Hesukristo isu ti Apo, apakaidaydayawan ti Dios Ama. Isut gapuna ingungutek agagayam. Ano kasano ti kanayon a panagtulnogyo idi addaak kada kayo,
at addapay kuma ita taawanak iti dennayo. Agtrabaho kayo as ipapasnek, ken anay, ti panagraem, ken panagdayaw yo iti Dios, agingga nga awan pagkurangan, ti panakaisalakan yo. Kanayon ngamin nga agtrabaho ti Dios kada kayo, tapno pagbalinan na kayo as iaayat, ken madadaan nga agtungpal iti panggep na. Iti uray anya nga aramiden yo, di kay agtantano butob wenno agsusupyat. Tapno awan pakabalbalawan yo, ket nadalus kayo. Kas awan mulit na nga anak ti Dios, nga agnaed iti lubong, anapno iti agkakadakes ken managbasol at tao. Bayat ti panangipaayo kadakwada iti mensahe, amang ted iti biag, agranyag kayo kadakwada, akas silaw tapno at danto panggapwak, amang itangsit kada kayo, inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Tamaipakitan to anasaya at tinagbanagan ti amin a nagbambanugak. Agragsakak uray no masapul ang maibuyat ti darak, ang mainayon iti sakripisyo nga idaton ti pamatiyot iti Dios. Kastamet ang masapul nga agragsak kayo ket makipagrag-o kayo kanya. Iti mabiit no ipalubos ni Apo Jesus. Ibaon kunto kada kayo ni Timoteo tapno amuen na ti kasasaad yo, ket maparigtaak no maamuak ti maipapan kada kayo. Isulaeng ti makipagrik na kanyak, isulaeng ti napaypayso amang isakit kada kayo. Awan ti sabali a birbiruken dagiti dadduma at tao, no saan la ati bukod da a pagsayaatan. Di da pampanunuten, no kasano a maaramid da ti pagayatan ni Hesukristo. Amoyo ti kabailan ni Timoteo, takas kami laagama ang nagtrabaho maipuon iti ebanghelyo. Namnamaek nga rod nga ibaon ni Timoteo kada kayo, apaman ang maamuak ti pagbanagak. Agtalekak iti Apo ang makaumayak metlaeng ng kada kayo iti saanen ang mabayag. Napanunot ko ang masapul a pagsubliakon kada kayo ni kabsatyo nga Epafros dito. May sa katrabahwak ken kadwak ang nakidangadang. Isu ti dinutukan nyo nga agserbi, akas pa nakabagiyo at tumulong kanya. Mailiw a kumita kada kayo amin, ket madanagan unay agsipod tanaamuan na, anadamagyo kano ang nagsakit. Agpaiso ang nagsakit, ket nagistayan na tay. Ngam kinaasyan ti Dios. Saan laeng nga isu ti kinaasyan ti Dios, ngam uray pay siya. Tainlisinak ititakdakkel aladingit. At adangarod ti gagar ko ang mangibaon ken Epafrodito. Tapno maragsakan kayo ang makakita manan ken kuana, ket mapukaw maten ti ladingit ko. Awatin nyo nga rod asirarag-o, akas may sa akabsat iti Apo. Ipakita yo ti pamadayaw yo kadagiti amin akas kenkwana. Taimpusta na ti biyag na, ket nagistayan na tay gapo iti trabaho ni Kristo. Tapno maited na kanyak ti tulong asaan yo ang mabalin nga ited. Philippians chapter 3. Kamaudyanan na kakabsat ko, agragsak kayo kuma, gapo iti panakikaysayo iti Apo. Jak rigaten nga ulit-uliten kada kayo dagitoy abambanag nga insurat kon, ket madayo kayo iti peggat. Agannad kayo kadagiti aso, agannad kayo kadagiti tattao nga ag-aramed iti dakes. Agannad kayo kadagiti tattao aming ipapilit iti panakakugit. Datayo, saan nga isuda ti pudno ang nakugit, agdaydayaw tayo iti Dios babaen iti espiritu na. Agrag-o tayo, tatibiyag tayo,
adda ken Kristo Jesus, kat saan tayo nga agtalek kadagiti seremonya. Mabalin kumatkit di, ti agtalek kadagiti kakasta a bambanag. No adda mangipagarup a mabalin na ti agtalek kadagiti seremonya, dakdakkel pay ti panagtalek ko. Nakugitak iti maikawalo nga aldaw kalpasan ti panakayanak ko. Nayanakak nga Israelita iti tribo ti Benjamin. Maysa a puro a Hebro. Kas maysa a Fariseo, inanurot ko idi tilinteg dagiti Hudyo. Napasnekak unay, idi nga agaramid kadagiti impagarup ko a pagayatan ti Dios. Ket uray ko lain dadanes dagiti tattao ti iglesia. Na maipapan iti panagtungpal iti linteg, awan idi ti pakababalawak. Ngam dagiti amin nga imbilang ko agungguna, mabigbig ko itan nga awan pategda, gapu ken Kristo. Wen, ibilang ko amin apukaw tapno magunod ko tinapatpateg nga isu ti panakaammo ken ni Kristo Jesus nga apok. Gapu ken kuana, binaybay akon ti amin ano masansan idi nga aramidek. Imbileng ko aminan ida akas rugit, tapno kas kunadan magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panakikaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg. Wen, ti kinalinteg a magunod babaen iti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kunti kinalinteg a magunod babaen iti pamati ken ni Kristo. Wen, ti kinalinteg nga agtawd iti Dios ken maibatay iti pamati. Tila tarigagayak isu ti panakaamamok ken ni Kristo. Ti panakapadas ko iti panakabalin, ti pananggungar na. Ti panakipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana, iti ipapatay na. Iti namnamak a mapagungarak tumet. Diyak ko naen a nagbaligi akon wenno awanan ti pagkurangak. Ngam itultuloy ko nga ikabil iti amin a kabaelak amang gunod iti gunguna. Daytoy iti panggep nga adda iti panunot ni Kristo Jesus, idi inawis nak asumurot ken kuana. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga anaragpat kon daytoy. Aramidak kit di iti may sa abanag. Lipatek amin ana palabas, kat ipakat ko iti amin akabaelak amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta si pipingetak nga agtaray, nga agturong iti pagtungpalan tapno magunod ko ti gunguna ayaw awis ti Dios kada tayo babaen ken ni Kristo Jesus. Ngarod, kastoy metla kumatirik natay amin anataengan iti pamati. No adda sumagmamano kada kayo, a maigidya tirik nana, ilawlawag to ti Diyos daytoy. Ngem oray no anyan to dayta, agtuloy tayo nga agturong iti masangwanan, kas mayan nurot iti mismo apagalagadan at tinungtungpal tayo aging gaita. Itultuloy yo kakabsat ko, ti tumulad kanyak. Impakitamin kada kayo ti umno apagtuladan yo. Siputan niyo anaimbag, dagiti sumurot ide daytoy apagtulagan. Namin adon nga imbagak daytoy kada kayo. Ket agsangitak amang ibagamanan, nga adu dagiti mangdaddadael, iti kaipapanan ti ipapatay ni Kristo, iti krus gapu iti kita ti panagbiagda. Agtungpal danto ijay infierno. Ibilang da ngamin a Diyos da, dagiti paggarteman ti bagida. Pagpalangguad da, dagiti rebengda, kumakit di nga ibain. Ket dagiti laeng na ilubongan abambanag ti pampanunuten da. Ngem da tayo, makipagili tayo sa gilangit. Ket sigagagar tayong agururay ti yaay ti mangisalakan kada tayo,
nga aggapu sa dilangit ni Apo Hesukristo. Baliwan nanto daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinan nanto kas iti nagloriyaan abagina, babaen iti isumetlaeng a panakabalin a mamagturay ken kuana iti amin a banag. Philippians chapter 4. Kakabsat ko, napateg kay unay kanyak, ket mailiwak kada kayo. Da kayo tiragsak ken balangat ko. Isut gapuna ay ayatek a kakabsat, nga agtalanaed kayo as iti dibker iti panagbiagyo iti Apo. Ipakpakaasik kada kayo, Evodias ken Sintike, nga agtunos kayo kuma akas agkabsat iti Apo. Kastamat ken ka mapagtalkan a katulungak, kayat ko atulungam dagiti duwa a babae. Impasnekda titimulong kanyak iti panakaisaknap ti ebanghelyo. Agraman ni Clemente ken dagiti amin a katrabahwak a nailanad iti naganda iti libro iti biag. Kankanayon kuma nga agrag-o kayo iti Apo, kunak manen agrag-o kayo. Ipakita yo ti kinaanos yu kadagiti amin at tao, asidegen ti yaay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan yo, ngam tunggal agkararag kayo iti Dios kat agdawat kayo, di yu liplipatan ti agyaman ken kuana. Aywanan na kay tutital na ti Dios, adi matukod a panunutan ti tao, tapno natalged dagiti puso ken panunot yu, iti panakikaykaysayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na, kakabsat ko, panunuton yu laeng dagiti bambanag a naimbag ken maikari a raemen. Dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalos, napintas, ken nadayaw. Ipakat yu dagiti inadal ken inawat yu kanya, dagiti nang nangegyo asinaok ken nakita yu nga inaramid ko. Ket addanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo. Nagdakkelan ti rag-ok iti panagbiag ko iti Apo. Kalpasan tinabayag at tiyempo, gundaway yu manan nga ipakita ti panangipategyo kanya. Diyak kayat asawen, anaa umakayon. Awan la ti gundaway yu idi amang ipakita iti panangipategyo kanya. Diyak met kuna daytoy gaputa mariknak anabaybay anak. Nasursuro kun ti mapnek iti anyaman nga adda kanyak. Ammok tirik na ti makurkurangan. Ammok met tirik na ti aglaplapusanan. Nasursurok daytoy apalimed, tapno iti sa dinuman, iti amin at tiyempo, mabsugak man wenno mabisina. Aglaplapunusanak man wenno agkurkurangak, mariknak lata ti panakapnek. Kabailak asarangten ti anyaman abanag, babaen iti panakabalin nga ited kanyak ni Kristo. No pay kasta, naimbag kayo unay ta tinulungan da kadagiti rigat ko. Da kayo at taga Filipos, amuyo at da kayo laeng ti iglesia at timulong kanyak idi pimanawak ijay Macedonia. Idi mairugi ang maikas kasabati na imbag adamag. Da kayo laeng tinakiraman kadagiti gunguna ken pukaw ko. Saan laeng anamin pinsan nga impawitan dak iti tulong yo, idi masapul ko ti tulong ija Tesalonica. Saan agapu takayat kulaeng ti umawat kadagiti sagot. Tarigagayak kit di ang makita ti adupay ang naimbag nga aramid, ang mainayon iti aramid yo. At tuy nga rod nga awatak dagiti amin nga interview kanya ket agyaman ak unay. Nagsursurok pa'y ti interview, ada aminan ang masapul ko. Itatainyeg ni Epafrodito dagiti amin as sagot yo.
Arigda ti daton a nabanglo, ti ayamuom na iti Dios. Maysa a sakrifisyo a maikari ken makaparagsak ken kuana. Ket itudto ti Dios ti amin a masapulyo, babaen iti nawadwad a kinabaknang na ken Kristo Jesus. Madaydayaw kuma ti Dios ken Ama tayo iti agnanayon. Amen. Kablaawak dagiti amin at tattao ti Dios ken ni Kristo Jesus. Pakumustaan da kayo dagiti kakabsat a kadwak ditoy. Pakumustaan da kayo met dagiti amin at tattao ti Dios ditoy. Nang runa dagiti agserserbi iti palasyo iti emperador. Sapay kuma, taadda kada kay amin ti parabor ni Apo Hesukristo. Amen.